אזא מין צונעמעניש וואס איז אים איבערגעגאנגען בירושה פון אסאך דורות. סטעמפעניו קומט ארויס פון כלעזמרים ביז צען דורות, זיין טאטע האט געהייסן בערל באס, געשפילט אויפן באס, געהייסן לויט זיין דארף אין מאזעפעווקע, און אויך געווען א גוטער בדחן. קלעזמעריי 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 איז איבערגעגאנגען פון זיי פון אסאך דורות. בערל באס אדער בערל סטעמפעניר ווי מיר ווייסן שוין האט געשפילט אויפן באס. זיין טאטע שמוליק טראמעיט האט געשפילט אויפן טראמעיט, זיין זיידע פייוויש צימבלער האט געשפילט אויפן צימבל, און זיין עלטער זיידע אפרים פייול הכלל סטעמפעניו קומט ארויס פון קלעזמארים ביז צען דורות. הא! סטעמפעניו איז נישט געווען קיין פשוט'ער קלעזמער, קיין אבי ווער, און מסתמא האט ער זיך פארדינט אזא מין שם צווישן אלע גרויסע נישט אומזיסט. איר מעגט אייך זאגן וואס איר ווילט, זענען מיר אידן פארט מבינים, שארפע מבינים, הן אויף זינגען הן אויף שפילן, דער עולם זיצט מיט גרויס דרך ארץ, די קלעזמער שפילן אן אומעטיגס, א מאראלנע, א וויינענדיגס, דאס פידעלע גייט, פארגייט זיך אויף דער גראבער סטרונע, די איבעריגע חברה האלט אים אויך אונטער גאנץ טרויעריג. דאס הארץ בכלל, און דאס אידישע הארץ בפרט, איז א פידעלע, מען קוועטשט די סטרונעס, און מען ציט ארויס פארשידענע און צום מערסטן שיינע וויינענדיגע לידער. מען דארף נאר דערצו האבן א רעכטן מוזיקאנט, א בעריע, א קלעזמער, אזא בעריע ווי סטעמפעניו איז געווען. אַך, איז סטעמפּעניו געװען אַ בעריע! ער פֿלעגט אַ כאַפּ טאָן דאָס פֿידעלע און אַ פֿיר טאָן מיטן סמיק, אײן פֿיר טאָן, נישט מער, פלעגט דאס שוין ביי אים אנהויבן צו רעדן, אבער ווי אזוי מיינט איר? הא? טאקע מיט ווערטער, מיט א צונג, ווי להבדיל א לעבעדיגער מענטש, רעדן, טענה'ן, זינגען, מיט א געוויין אויפן אידישן שטייגער, מיט א געוואלדעניש, מיט אן אויסגעשריי פונעם טיפן הארצן פון דער נשמה. דעם קאפ פלעגט סטעמפעניו פארווארפן אויף א זייט, די האר, די שיינע לאנגע שווארצע האר צעווארפן אויף זיינע ברייטע אקסלען, די שיינע שווארצע אויגן, פלאמענדיגע אויגן, פארריסן ארויף, און דאס שיינע ליכטיגע פנים פלעגט ביי אים מיטאמאל ווערן בלייך ווי דער טויט. איין מינוט נאך און. מען זעט נאר ווי א האנט פליט ארויף און אראפ, ארויף און אראפ, און עס הערן זיך פארשידענע געזאנגען, און עס שמועסן אלערליי געל-קולות, און אלץ אזעלכע טרויעריגע, אומעטיגע, אז עס נעמט אן ביים הארצן. עס ציט ביי דער נשמה, עס נעמט ארויס דאס געזונט, דער עולם גייט אויס מיט אלע כוחות, מען שטארבט, מען שטארבט מיט אלע איברים, דאס הארץ ווערט פול צעוויינט און עס שטעלן זיך טרערן אין די אויגן, אידן קרעכצן, אידן זיפצן, אידן וויינען. און סטעמפעניו, ווער סטעמפעניו, וואס סטעמפעניו, פרעגט אים בחרם וואו ער איז אין דער וועלט, ער טוט זיך זיינס, טיאך, טיאך, טיאך. נו, סטעמפעניו! איי, סטעמפעניו! און די ווייבער, פון די ווייבער איז גארנישט וואס צו רעדן, ס'איז א גרויסער ספק אויב עס ווערט אין שול ערב יום כיפור צו נייטלער לייגן פארגאסן אזוי וויפיל טרערן, וויפיל טרערן עס פלעגט דא אויסגעגאסן ווערן ביי סטעמפעניו שטיקלעך אויף חורבן בית המקדש דארף מען אזויפיל ניט וויינען ווי די ווייבער האבן געוויינט בשעת סטעמפעניו'ס שפילן. און ווער שמועסט די מיידלעך, די מאמזעלן, די זענען געבליבן שטיין, צוגעקומען צו זייערע ערטער, נישט גערירט מיט קיין אבר, געקוקט אויף סטעמפעניון מיטן פידעלע, נישט געפינטלט מיט קיין אויג. צו יעדער איינע שווערט סטעמפעניו אז ער איז אין איר פארליבט ביז לעצט, נאר קוים איז ער איבערגעגאנגען אריבער דער ראגאטקע, איז זיין ליבע פארשוואונדן מיטן ווינט און מיטן רויך. און אנגעקומען אין א צווייטער שטאט, האט ער זיך שוין פארליבט אין א צווייטע, א דארטיגע. און רחלע די שיינע, וואס האט ביז איצט נישט געהערט סטעמפעניו שפילן, וואס האט געהערט אז עס איז דא א סטעמפעניו, נאר האט נישט געהערט אזא מין שפילן, שטייט און הערט זיך צו צו די כישופ'דיגע געזאנגען, צו די זעלטענע קולות, און פארשטייט נישט וואס דאס איז, עפעס ציט דאס זי דאס הארץ, עפעס גלעט זי דאס ביי דער נשמה, נאר וואס דאס איז פארשטייט זי נישט. געפלויגן, געפלויגן, די גילדענע פייגל איבער אלע ימען. לאז זיי גריסן, גילדענע פייגל, מיין ליבער הארציגער טאטן. לאז זיי גריסן, גילדענע פייגל, מיין ליבער הארציגער מאמען. געפלויגן, געפלויגן, די גילדענע פייגל איבער אלע ימען. לאז זיי גריסן, גילדענע פייגל, מיין ליבער הארציגער טאטן. לאז זיי גריסן, גילדענע פייגל, מיין ליבער הארציגער מאמען. געפלויגן, געפלויגן, דיי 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 דיי, ליי ליי דיי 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 דיי. זי הייבט אויף די אויגן אהין, פון וואנען עס גיסן זיך די זעלטענע קולות. און זי דערזעט א פאר שיינע, שווארצע, פלאמענדיגע אויגן, וואס קוקן גלייך אויף איר און נעמען זי דורך ווי שפיזן, ווי שארפע שפיזן, די שיינע שווארצע פלאמענדיגע אויגן קוקן אויף איר און ווינקען צו איר און רעדן מיט איר. אין דער מהומה וואס עס ווערט בשעת מען גייט צוריק פון דער חופה, כאפט זיך סטעמפעניו ארויס פון דער קאפעליע, און אט איז ער שוין אויסגעוואקסן צווישן די ווייבער, אט דא לעבן רחל'ע די שיינע. ער גייט זיך איבער מיט איר מיט א פאר ווערטער, צושמייכלענדיג און קרייזלענדיג זיינע לאנגע שיינע שווארצע האר. רחל'ע ווערט רויטלעך, לאזט אראפ אירע אויגן אראפ, און ענטפערט דאס צענטע ווארט, עס פאסט עפעס נישט זיך אוועקשטעלן און שמועסן מיט א קלעזמער, און נאך פאר אזא עולם דערצו, און רעדן האט סטעמפעניו געקענט, ער האט גערעדט גוט, דער כלבויניק, מיט די ווערטער פלעגט ער ארומנעמען ארום און ארום ווי א גוטער מזל, אריינגעקוקט גלייך אין די אויגן אריין, וואס זאג איך, אין הארצן אריין, טיף טיף אין הארצן אריין. סטעמפעניו האט גערעדט און רחל'ע האט געהערט. אָט דאָס איז אײַער מאַן, אײַער משה מענדל? אָט דאָס איז ער! האָט אים רחלע געענטפֿערט און אָפּגעטראָטן אױף אַ זײַט, װי באַלײדיקט. האָט איר געהערט אַן אומגליק? רחלע קאָן ניט שלאָפֿן. זי קאַטשעט זיך אױף אַלע זײַטן, זי דעקט זיך צו, זי דעקט זיך אָפּ, נישטאָ קײן שלאָף אױף איר. װיפֿל זי פֿלײסט זיך, אַ שטײגער, נישט צו טראַכטן װעגן אים, וועגן סטעמפעניון מיין איך, און ער קריכט איר פאר די אויגן בכלל, זי מאכט צו די אויגן שטארק שטארק און דערזעט אים מיט זיינע שיינע שווארצע פלאמענדיגע אויגן ווי זיי קוקן אויף איר, ווי זיי ווינקען צו איר, ווי זיי רעדן מיט איר, אך, נישט געדאכט זאל ער ווערן מיין מאן, כאטש משה מענדל זאל כאטש זיין, א, קלערט זי זיך, וואס, משה מענדל, מיין מאן? ערשט נעכטן איז ער געפאלן אויפן בעט, א, און ווילד געווארן פארשלאפן מיט א שרעקליך כראפעריי. יענער משה מענדל, דער אמאליגער משה מענדל, איז געווען אזוי פול מיט חן, זיינע אויגן האבן געלייכט ווי הבדלות, זיין קול איז געווען צוקער זיס, אלע זיינע פאסטעמפקעס זענען געווען אזוי אנגענעם, אזוי ליבליך. און אט אט דער משה מענדל, דער איצטיגער משה מענדל, עפעס אזוי משונה לאנג און שמאל און סוטולעוואטע, און א געל בערדל שיט זיך אים, פון וואנעט האט זיך ביי אים גענומען אזא צאפן בערדל? זי מאכט אויף די אויגן און דערזעט. פופצן, זעכצן יאר האט רחל'ע געזונגען ווי א פריי פייגעלע. די מיידלעך האבן ליב געהאט רחל'ען פאר איר זינגען, פאר איר שיין זינגען. נו, רחל'ע הארצעניו, זינג אונז, זינג אונז, נישקשה, אצינד איז נישטא קיין אינגלעך. מער פון אלע האט ליב געהאט צו הערן די דאזיגע לידלעך וואס רחל'ע פלעגט זינגען פאר אירע חבר'טעס, איינע פון זיי מיטן נאמען חיה עטל. זייער א שיין מיידל, א יתומה. און די חיה עטל איז יונג, צו 22 יאר געגאנגען פון דער וועלט. און מיט דער חיה עטל איז אונזער רחל'ע געווען זייער באחבר'ט, זיי האבן זיך זייער ליב געהאט. און מיט די חיה עטל איז איינמאל שבת בייטאג געזעסן רחל'ע ביים פענסטער, רחל'ע האט געזונגען, אוי דו פארסט אוועק, דו פארסט אוועק, און מיך איי דו פארסט לאזטו איבער. אוועק, איי דו פארסט אוועק פון מיר, אויף וועמען זשע לאזט דו מיך איבער, אויף וועמען זשע לאזט דו מיך איבער, פּלוצעם דערזעט רחלע, ווי חיה-עטל ליגט מיט איר פּנים אויף דער האַנט און איר קאָפּ מיט אירע פּלייצעס וואַרפֿן זיך. אוי, רחלע, רחלע, דאָס לידל דײַנס, דאָס לידל דײַנס, עס ברענט אין מיר אַ פֿײַער, עס ברענט אין מיר אַ העליש פֿײַער, אָט דאָ אָ, דו זעסט, אָט דאָ אָ. און חיה-עטל דערציילט רחלען אַ גאַנצע געשיכטע, אַ טרויעריקע מעשׂה. בנימין איז געווען איר איינציקער נחמה אויף דער וועלט. מיט אים איז זי דאָס אויפֿגעוואַקסן אין איינעם, ער איז איר געווען ווי אַ ברודער, ווי אַן אייגענער ברודער. און צום סוף איז ער אַוועקגעפֿאָרן, זי איבערגעלאָזט אויף צרות, ווי אַ פֿרעמדער, גאָר ווי אַ ווילד פֿרעמדער. ווען איך האָב געזען בנימינען, איז מיר געווען א ליכט אין די אויגן און ער איז אוועקגעפארן. גוט שבת! גוט שבת זאג איך! גוט שבת גוט יאך! האט אים רחל'ע געענטפערט און איז געווארן רויט ווי א צוויק, און סטעמפעניו האט איר איבערגעגעבן א צונויפגעלייגטן בויגן פאפיר. און ער איז גיך פארשוואונדן פון אירע אויגן. רחל'ע האט לאנג לאנג געהאלטן דעם בויגן פאפיר אין אירע הענט, נישט געוואוסט וואס צו טון דערמיט, וואס דאס באדייט, ווי אזוי עסט מען דאס. אז די ערשטע איבערראשונג איז איבערגעגאנגען, האט זי צענומען דעם צונויפגעלייגטן בויגן פאפיר, א נאטן פאפיר, און דערזען גרויסע אותיות געשריבן אויף פשוט אידיש מיט אסאך גרייזן. מיין ליבסטער אינגל פון הימל, ווען איך האב דיין לעכטיג שטאלט דערזעהן, איז מיר געווארן לעכטיג שטאלט דערזעהן, איז מיר געווארן לעכטיג אן מיינע ביידע אויגן, אין א לעכטיג פייער מיט מיין הארץ ברענען פון גרויס ליבשאפט צו דיר מיין נשמה. וואס דיינע הימל אויגן האבן מיר מיט דיין לעכטיג שטאלט צו זיך געצויגן פון דער ערשטער שעה. האב דיר ליב ווי מיין זיס לעבן פאר מיינע אויגן אין דיר תמיד ליבן אין מיט דיר תמיד לעבן. דען דיך אויף אימער ליבן דיר וואס גייט אויס נאך דיינע טריט אין טוט דיר פון ווייטן קישן דיינע שיינע אויגן סטעמפעניו. מיר וועלן פארבייגיין רחל'ען און שמועסן מכח סטעמפעניו. ויהי היום און סטעמפעניו איז געקומען מיט זיין קאפעליע קיין מאזעפעווקע און אפגעשפילט דארטן דריי חתונות מיטאמאל, איז אריינגעקומען מעכטשי פייטלער מיטן שלעפעריגן פנים און א וואונק געטאן אויף סטעמפעניון און א מרוקע געטאן אים אונטער דער נאז אויף קלעזמער לשון. גייט סטעמפעניו, דארט אין הויז ווארט אויף אייך א שעכטל. א מיידל? וואסער א מיידל? א שווארצע מיידל מיט גרינע אויגן. און סטעמפעניו האט זיך געלאזט אין הויז אריין און האט דערזען דאס שווארצע מיידל. אה! ישייקע, דעם פידלער'ס טאכטער! זיין כלה, פריידל! וואס קוקסטו מיך אן, סטעמפעניו, הא? האסט מיך נישט דערקענט, א יא? זע נאר ווי ער פינטלט מיט די אויגן און קוקט זיך צו. דאס בין איך, סטעמפעניו, איך, פריידל, די טאכטער פון שייקע דער פידלער, הא? די דיין כלה, פריידל. איך ווייס, איך ווייס, וואו דען, איך ווייס נישט, איך ווייס נאר, ווי קומסטו אהער, פון וואנען? ווי קום איך אהער? מיט די פיס, סטעמפעניו, מיט די פיס. וואס הערט זיך? ווען ביסטו פון דער היים? ווען בין איך פון דער היים? פון דער היים בין איך אפנים אזוי גרויס ווי א וואך זעקס אדער זיבן. מיר זענען אויסגעווען וואו דו ווילסט. נו, וואס מאכסטו עפעס, סטעמפעניו? איך? גארנישט, גארנישט. אבער זאג מיר, וואס הייסט דאס? וואס הייסט? וואס הייסט דאס? אט דאס וואס דו ביסט אהער געקומען. אה, וואס איך טו דא ווילסטו וויסן? איך בין געקומען צו דיר, סטעמפעניו. דו האסט אונז ביים קנס-מאל געזאגט אז נישט מער ווי צוויי וואכן שרייבסטו אונז אליין א בריוול מכח דער חתונה אפשטעלן. מיר האבן געווארט און געווארט העכער צוויי חדשים און האבן דערזען אז פון דיר איז נישטא קיין שום ידיעה, האבן מיר זיך מיישב געווען און מיר האבן זיך געלאזט אויף דער וועלט אויף צו זוכן דעם נעכטיגן טאג, און אזוי זענען מיר אנגעקומען וואו די וועלט האט אן עק, ביז קוים קוים מיט צרות, גאט האט אונז געהאלפן און מיר, זאג מיר פריידל, ווער זענען דאס די מיר? עפעס זאגסטו אלץ מיר זענען געפארן, מיר זענען געקומען. מיר ביידע, דאס הייסט איך און מיין מאמע. אה! דיין מאמע! האט סטעמפעניו אויסגעשריגן און ער האט זיך אויפגעשטעלט א דערשלאגענער. דיין מאמע? וואס האט זי דא צו טון? שאַ, סטעמפעניו, וואס שרייסטו אזוי, הא? וואס דען, אליין האסטו געמיינט? א מיידל פארט נישט אליין, א שיינע זאך לעבן, הא? יא, אבער וואס קען זי זיך אן מיט מיר, די מאמע דיינע? א מחותנת'טע, סטעמפעניו, א מחותנת'טע קער זי זיך מיט דיר אן, און שפעטער וועט זי זיך דיר אנקערן א שוויגער. א שוויגער! א שוויגער! אוי כלה לעבן, כלה לעבן, היינט גייסטו אויף א וועג א נייעם, יעדער זיווג איז באשטימט מן השמים, אוי אוי פון טאטע מאמע'ס הויז אויס גייסטו שוין ארויס. אוי כלה לעבן, כלה לעבן, כל זמן דו ביסט א מיידל געווען, פלעגסטו מיט בחורים שפאצירן ארומגיין, דאס געוועזענע ווערט אינען יום החופה פארגעבן, דארפסטו פון היינט אן אנהייבן א ניי לעבן. אוי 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 אוי. דריי מצוות מוז א ווייבל מקיים זיין, חלה נעמען, ליכט בענטשען, און אין מקווה אריין גיין, וועסטו האבן ביי גאט און ביי לייט חן, ונאמר אמן. אמן! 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 איי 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 איי! מזל טוב! מזל טוב! מזל טוב! נאך דער חתונה האט זיך אנגעהויבן ביי סטעמפעניון א ניי לעבן, גאר א שפאגל ניי לעבן. ביי זיך אין שטוב האט סטעמפעניו נישט געהאט קיין ברעקל דעה. אמת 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 אמת, ער האט זיך נאך אביסעלע געפאמפערט, געווארפן ווי א פיש אין דער נעץ, מיט די לעצטע כוחות, מיט אלע מיטלען. נאר ס'האט אים געהאלפן ווי א טויטן באנקעס. דו האב אין זינען דיינס. דיין עסק איז די קאפעליע מיט די חתונות. צו וואס טויג דיר געלט, נארעלע? אט אזוי האט אים פריידל געזאגט, צוגענומען ביי אים וואו ער האט פארדינט ערגעץ א גראשן. מיין סטעמפעניו! האט זיך פריידל בארימט פאר אירע באקאנטע ווייבער. מיין סטעמפעניו! אז ער גיט א פיר מיטן סמיק איבערן פידעלע איז א קערבל. צוויי פיר איז צוויי קערבלעך, דריי פיר איז דריי קערבלעך, פארשטייט איר מיך? אז פריידל איז אליין געווארן א באלעבאסטע פאר זיך און האט דערזען אלעמאל א ניי קערבל וואס סטעמפעניו פארדינט אזוי שווער, האט זי זיך א ווארף געטאן אויף די קערבלעך ווי א הונגערדיגער ווען ער דערזעט עפעס א מאכל. אין דעם ענין פון קערבל איז סטעמפעניו געווען דער גאנצער היפך. דאס קערבל האט ביי אים נישט געשפילט קיין שום ראלע. אט האט ער אפגעשפילט א חתונה און אנגעשטאפט פולע קעשענעס מיט געלט, און אט פופא, נישטא קיין שילינגער. אין דעם ענין איז סטעמפעניו געווען אן ארטיסט. אך, סטעמפעניו, וואס איז מיט דיר אזוי געשען? אזא גארנישט ווי פריידל זאל דיר טאנצן אויפן קאפ און דו זאלסט זיך לאזן אזוי פירן ביי דער נאז ווי שמשון הגיבור ביי זיין געליבטער דלילה אויפן שויס. פע, סטעמפעניו, א בזיון, כ'לעבן. איצט האָט סטעמפּעניו, האָט רחלע אָנגעהויבן צו שפּילן אַ גרויסע ראָלע אין זיין לעבן, די גרעסטע ראָלע, די גרעסטע ראָלע פון זיין לעבן. מען מעג אים גלויבן, אַז זיין בריוול צו איר, וואָס מיר האָבן אויבן געזען, איז געווען געשריבן גאַנץ ערנסט, מיט אַן אמת, דען ער האָט זיך אין רחלען איינגעליבט פון דער ערשטער שעה. פון דעמאָלט וואָס זי האָט געקראָגן דאָס בריוול, איז רחלעס כעס געוואָרן אַלץ שטאַרקער און ערגער, און איר האָט זיך געוואָלט נאָר זען אים אַליין און אים פרעגן אונטער פיר אויגן, וואָס הייסט דאָס? ווי אַזוי רופט מען דאָס? מיט וואָס פאַר אַ העזה שרייבט ער איר אַזאַ בריוועלע? ווער איז ער און ווער איז זי? רחלע איז געווען גאָר אינגאַנצן לא עליכמדיק, שטאַרק צעקאָכט. דאָס פּנים האָט איר געפֿלאַמט ווי אַ העליש פֿײַער, דער קאָפּ האָט איר געטרישטשעט, דאָס האַרץ איז איר שוין פֿון אַ צײַט געווען שווער, זייער שווער. פּלוצעם האָט זי זיך צעוויינט, צעגאָסן און אויסגעגאָסן זיך דורך טרערן. רחלע כאַפּט זיך אָן מיט ביידע הענט פֿאַרן קאָפּ. און פּלוצעם הערט זיך איר אַמאָליקע חבֿרטע, חיה-עטל עליה השלום. רחלע דערמאָנט זיך אָן יענער מעשׂה פֿון חיה-עטלען און עס גייט איר איבער אַ פֿראָסט איבערן לייב. זי דערהערט פּלוצעם זייער אַ באַקאַנט געזאַנג, אַ באַקאַנט שפּילן פֿון אַ באַקאַנט פֿידעלע. רחלע האָט געמיינט, אַז עס ווייזט זיך איר אויס, נאָר ווייטער, ווייטער האָט זי אַלץ נענטער געהערט דאָס שפּילן, וואָס מע שפּילט געוויינלעך ביים אָפּפֿירן פֿון דער חתונה די מחותּנים אַהיים. רחלע קען נישט איינליגן. זי שפּרינגט אַראָפּ פֿונעם בעט, גייט צו צום פֿענצטער, מאַכט עס אויף און וועגט זיך איבער האַלב אין דרויסן אַרויס. די קלעזמער שפּילן עפּעס אַזוי טרויעריק, גלייך ווי זיי וואָלטן ערשט עמעצן באַהאַלטן, אין דער ערד אַריינגעלייגט. אין דער דאָזיקער שטילער, שענער זומער-נאַכט הערט זיך סטעמפּעניוס פֿידעלע נאָך מער ווי אַלע מאָל. עס קלעמט דאָס האַרץ, ציט די נשמה, נעמט אַרויס דאָס חיות, און רחלע שטייט האַלב-נאַקעט בײַם פֿענצטער און הערט זיך צו. זי וויל אַנטלויפֿן פֿון דאַנען, צומאַכן דאָס פֿענצטער און אַנטלויפֿן, נאָר עס האַלט זי ווי מיט אײַזנס, ווי אַ מאַגנעט ציט עס זי. זי קוקט זיך איין און הערט זיך צו אזוי ערנסט, גלייך ווי זי וואלט הערן ווי ער רעדט צו איר, ווי ער טענה'ט, ווי ער וויינט. אויף דער מאנאסטירסקער גאס. ווען? שבת צו נאכט. איך קען נישט. איך וויל נישט. איר מוזט, רחלע. איך וועל שוין ווארטן שבת צו נאכט. רחלע, רחלע די פרומע, וואס האט אויף איר לעבן נישט דורכגעלעזט קיין האר פון אידישקייט, נישט אפגעטראטן דעם מינדסטן דין פון די אלע דינים וואס זענען שייך צו דער אידענע, און סטעמפּעניו, קוים איז געווארן נאכט, האט ער זיך אוועקגעטראגן אין דער מאנאסטירסקער גאס. ס'איז נישט אוועקגעגאנגען קיין פופצן מינוט, האט ער דערזען פון יענער זייט גאס שוועבט איינע מיט א ווייס טיכל אויפן קאפ. מיט וואס פאר א העזה פרעג איך אייך, זאג מיר נישט איר, רחלע, זאג מיר דו, ביסט מיינע, רחלע, ביסט מיינע, ווייל איך בין דיינער, אויף אייביג, אויף תמיד, ביזן פינסטערן גרוב, ביזן קבר אריין בין איך דיינער, לעבן מיינס. בנימין, ער האט איר אויך, ווי דו, צוגעזאגט, געשוואוירן ביי זיין הייליגע נאמנות, און צום סוף, וואסער בנימין? בנימין, חיה עטל'ס געשוועסטערקינד, מיין חבר'טע, חיה עטל די יתומה. אצינד האט זיך איר אויסגעדאכט אז פון יענער זייט וואנט שטייט חיה עטל, אנגעטאן תכריכים, קוקט אריבער אהער און וואונקט צו איר, ווייזנדיג אן סטעמפעניו ווי איינער רעדט, וואס טוסטו דא? רחלע האט זיך ארויסגעריסן פון סטעמפעניו'ס הענט מיט אזא שטארקייט, אז סטעמפעניו האט זיך איבערגעשראקן פאר איר. וואס איז מיט דיר, רחלע? וואס איז דיר אזוינס געשען? ער האט געוואלט זיך ווידער כאפן א מאל, נאר זי האט זיך נישט געלאזט. זי האט געציטערט און געשעפטשעט, דו זעסט? אט איז זי! לאָזט מיך! מיט װאָס פֿאַר אַ העזה, פֿרעג איך אײַך? אַ גוטע נאַכט! אַ גוטע נאַכט! און רחלע איז פֿאַרשװוּנדן אינעם שאָטן פֿון די בײמער. סטעמפּעניו האָט נאָר געקענט זען, װי צװײ עקן פֿון דער װײַסער שאַל, װאָס האָבן זיך צעלאָזט פֿונעם װינט, האָבן אױסגעװיזן װי צװײ װײַסע פֿליגל. אָט אַזױ װערט אַנטרונען אַ גוטער חלום, אָט אַזױ װערט פֿאַרשװוּנדן אַ גוטער מלאך. נאָר אײן מענטש קען נישט פֿאַרגעסן די שענע רחלע סטעמפּעניו, װאָס איז געװען אַזאַ חשובֿ בײַם רעבן אין הױף, אַז אַפֿילו דעם רעבנס טאָכטער האָבן געטריבן מיט אים קאַטאָװעס. אַזאַ מפּלה װי מיט רחלען האָט זיך אים אַפֿילו נישט געחלומט. הכּלל, סטעמפּעניו זאָל האָבן אַזאַ נאָז און נאָך אַזױ מיאוס פֿון אַ פּשוט ייִדיש װײַב. דאָס פֿידעלע, דאָס איז אין גאַנצן זײַן טרײסט, זײַן אײנציקער חבֿר אױף דער װעלט. מיטן פֿידעלע קאָן ער פֿאַרגעסן זײַנע יסורים, דערמאָנען זײַן יוגנט, זײַן פֿרײַהײט, װאָס ער האָט אָנגעװאָרן אױף אײביק. פיל פארשידענע ליכטיגע פרייליכע בילדער פון אמאל שטעלן זיך אים פאר ווען ער הייבט אן צו שפילן. זיי באווייזן זיך און אנטלויפן. סטעמפעניו שפילט און שפילט. ער שפילט לאנג כדי דער שאטן פון רחלע זאל ניט פארשוואונדן ווערן. אין יענער צייט האט סטעמפעניו געשפילט ווי ער האט נאך אמאל קיינמאל נישט געשפילט. אין יענער צייט קען מען זאגן האט ער דערגרייכט אין זיין שפילן ביז דער העכסטער מדריגה. שפיל, סטעמפעניו, שפיל אויפן פידעלע, שפיל!